Bir varmış, bir yokmuş. Şehrin turuncu, puslu havasında, devasa gökdelenlerin gölgesinde yaşayan Deniz, bir sabah banyodaki buğulu aynaya baktığında hayatının kökünden sarsıldığını fark etmiş. Göğüs kafesinin tam üzerinde deri altında bir mühür gibi işlenmiş dijital saatin rakamları her zamanki gibi ileriye değil, bir cızırtıyla geriye, düne, geçen yıla doğru akmaya başlamış. Kalbi her vurduğunda saati sanki bir hırsız gibi geleceğinden değil, en kıymetli geçmişinden çalıyormuş. Deniz her nefes alışında sanki görünmez bir el tarafından çocukluğuna doğru çekiliyormuş. Sokaktaki insanların hırslı adımları, yetişmeye çalıştıkları o sahte gelecek, Deniz için birer sülliyetten ibaretmiş. Çünkü onun zamanı akıntıya kapılmış bir sandal gibi tersine sürükleniyormuş. Deniz korku içinde şehrin merkezindeki o devasa camdan kulelerde oturan zaman mühendislerine koşmuş. Ancak onlar bu bir sistem hatası değil, bu bir ruh yorgunluğu diyerek onu soğuk koridorlarda yalnız bırakmışlar. Çaresizlik Deniz'e şehrin en dibine, binaların duvarlarının devasa sarmaşıklar gibi birbirine dolandığı, güneş ışığının bile girmeye korktuğu eski mahalleye sürüklemiş. Orada rutubet kokusunun Deniz yaktığı, yerdeki taşların her adımda "geç kaldın" diye fısıldadığı dar bir sokakta tabelası paslanmış, kapısı sürekli ağır bir gıcırtıyla açılan o karanlık atölyeyi bulmuş. İçeriden gelen kesintisiz metal sürtünme sesleri sanki dev bir canavarın nefes alışı gibi tüm sokağı titretiyormuş. Atölyenin içi hayal gücünü zorlayan binlerce küçük metal dişliyle, tavandan sarkan paslanmış çelik halatlarla ve duvarlarda nabız gibi atan pirinç pistonlarla doluymuş. Mekanın her köşesinde sanki yaşayan bir makine gibi sürekli hareket eden, yağ sızdıran çarklar varmış. Masanın başında gözünde binlerce mercekten oluşan, büyüteçle çalışan usta, elindeki incecik bir cımbızla havada asılı duran bir toz tanesini yakalar gibi bir dişliyi yerine yerleştirirken kafasını kaldırmadan konuşmuş. Zamanın akışı değil evlat, senin ruhundaki o ana dişli aşınmış. Eğer saatinin bu hırçın tersine akışını durduramazsan, önce gençliğini, sonra çocukluğunu tüketecek ve varoluşun o ilk sessiz saniyesine dönüp orada bir duman gibi buharlaşacaksın. Usta masanın ortasına üzerinde binlerce minik çengelin bulunduğu ağır bir metal panel koymuş. Bu makine demiş. Sesi metalik bir yankıyla, sadece anıların enerjisiyle çalışır. Saati durdurmam için en değerli 3 anını bu paslı dişlilerin arasında kendi ellerine bırakman gerek. Deniz yok olma korkusuyla ilk defa feda edeceği anıyı seçmiş. Çocukken o yaşlı dut ağacının altında dedesiyle oturduğu, güneşin batarken sırtını bir battaniye gibi ısıttığı o altın sarısı ikindi vaktini düşünmüş. Usta metal bir dişliği var gücüyle çektiğinde o anın içindeki dutların tadı, dedesinin nasırlı ellerindeki şefkatli sıcaklık ve rüzgarın yapraklar arasında çıkardığı o huzurlu hışırtı mekanik bir öğütücüde un ufak edilmiş. Deniz artık o günü sadece gri bir fotoğraf karesi gibi biliyormuş. Ama o sıcaklığı bir daha asla kalbinde hissedemeyeceğini anlamış. İkinci olarak Deniz, hayatında ilk kez o uçsuz bucaksız maviliği, denizi gördüğü anı feda etmeye karar vermiş. Sahilde ayaklarının altından kayıp giden o ıslak kumların yumuşaklığını, yüzüne çarpan tuzlu suyun ferahlatıcı kokusunu ve o devasa dalgaların çıkardığı görkemli uğultuyu zihninde canlandırmış.
Usta makinenin kolunu bir kez daha çevirdiğinde o mavilik griye, o ferahlık ise metalik bir soğukluğa dönüşmüş. Deniz artık denizin ne olduğunu sadece sözlükteki bir kelime olarak biliyormuş. Ancak o özgürlük ise makinenin çarkları arasında ezilip yok olmuş. Atölyenin rutubetli havası şimdi denizin ruhuna dışarıdaki kıştan daha soğuk işlemeye başlamış. Sıra en derindeki denizin ruhunu ayakta tutan son kaleye, ilk aşkın birinin gözlerine bakarken zamanın durduğunu sandığı o eşsiz ışığa gelmiş. Usta elinde parlayan bir elmas uçlu kalemle bekliyormuş. Hadi Deniz, bu son bağı da sisteme ver ki saatin dursun, sen de kurtul demiş. Deniz o anın gülüşünü, o bakıştaki derinliği ve kalbinin bir kuş kanadı gibi çırpışını feda ederse, geriye kalan denizin sadece yürüyen bir gölge olacağını fark etmiş. Makinenin dişlileri arasında can çekişen diğer anılarının sessiz çığlığını duymuş. Hayır diye bağırmış. Ben acılarımla, sevinçlerimle ve bu söküp almak istediğin hatıralarımla bir insanım. Senin bu paslı makinenin bir parçası değilim demiş. Usta mekanik kollarını kullanarak denizi zorlamaya, o son anıyı zorla çekip almaya çalışmış. Ancak deniz o an içindeki o insani öfkeyi ve yaşama tutkusunu keşfetmiş. Atölyenin köşesinde duran, üzerinde binlerce insanın zamanından kalma paslı lekeler olan devasa bir demir levhayı kapmış. Tüm gücünü feda etmediği o son anısından alarak makinenin kalbi sayılan o dev dönen ana çarka levhayı saplamış. Makine kulakları sağır eden bir metal çığlığıyla sarsılmış. Pistonlar yerinden fırlamış. Dişliler birbirini parçalayarak etrafa saçılmış. Atölyenin tavanından aşağıya o güne kadar öğütülmüş binlerce hatıranın parıltılı tozu bir kar yağışı gibi dökülmeye başlamış. Denizin vurduğu o darbeyle atölyenin kalbi sayılan ana çark ikiye bölünürken çıkan ses sadece metalin metale çarpması değil, sanki zamanın kendi kemiklerinin kırılmasıymış. Deniz avucuna düşen tozlara baktığında içinde binlerce yabancı gülüşün, yarım kalmış vedaların ve hiç söylenmemiş sözlerin fısıltısını duymuş. O saniyede dışarıdaki turuncu puslu şehirde de bir mucizevi bir şey olmuş. İnsanların göğüslerinde birer pranga gibi tıkırdayan, onları her saniye daha hızlı koşmaya zorlayan o dijital saatlerin metalik sesi bıçakla kesilir gibi olmuş. Şehrin o bitmek bilmeyen makine uğultusu yerine öyle derin bir sessizliğe bırakmış ki insanlar ilk kez yanındaki kişinin nefes alışını, rüzgarın binaların arasından geçerken çıkardığı o ince ıslığı ve kendi kalp atışlarının o ürkek ritmini duymuşlar. Sokak ortasında duran bir iş adamı elindeki çantayı yere düşürmüş. Pazardaki bir satıcı bağırışını yarıda kesmiş. Herkes olduğu yerde donup kalmış. Çünkü hayatlarında ilk kez bir makinenin komutuyla değil, sadece kendi gerçek varlıklarıyla baş başa kalmışlar. O devasa sessizlik şehrin üzerine şifalı bir örtü gibi serilmiş. Deniz, dumanlar tüten, yağ ve pas kokan o yıkık atölyeden dışarıya ilk adımını atmış. Kapıdan çıktığı an şehrin o boğucu turuncu pusu dağılmaya, yerini gökyüzünün o unutulmuş berrak lacivertine bırakmaya başlamış. Sokaklarda yürüyen insanların yüzlerinde artık o eski mekanik korku yokmuş. Onun yerine bir rüyadan yeni uyanmışçasına şaşkın ve savunmasız bir anlama ifadesi varmış. Kimse saatine bakmıyormuş. Çünkü artık bakılacak bir rakam, yetişilecek bir gelecek illüzyonu kalmamış.
Deniz feda ettiği o iki kıymetli hatırasının, dedesinin elindeki o sıcaklığın ve denizin o sonsuz maviliğinin içine bıraktığı o keskin sızılı boşluğu hissetmiş. Bu boşluk ona bir bedel ödediğini ama bu bedelin karşılığında ruhunu geri aldığını hatırlatıyormuş. Feda etmediği o son anısı, o ilk aşkın kalbinde yaktığı ateş, şimdi yolunu aydınlatan tek fener olmuş. Ayaklarının altındaki asfaltın çatlaklarından fışkıran minik bir yeşil filize bakmış. Doğa bile zamanın zincirlerinden kurtulmuş gibiymiş. Cennetten düşen bir damla gibi yanağına ilk gerçek yağmur damlası düşmüş. Deniz gözlerini kapatıp o ıslaklığın tenindeki gerçek serinliğini hissetmiş. Artık hayatını rakamlarla, saniyelerle değil, ciğerlerine çektiği o özgür, toprak kokan nefesle ve her adımda toprağın ona verdiği o güven dolu karşılıkla ölçüyormuş. Deniz artık zamanın içinde değil, zamanın kendisi olarak yürüyormuş. İyi geceler, iyi uykular.